Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5, a neu 13 pan 16 ciang. Note in leitung ci na hi uh hi. Ahi zongin ci in a alna bei leh bangci bangin ki-al kiksak thei ding ahi hiam? A kimatna om nawn lo ding a, kibuakhia-in mite in tuancil lel ding uh hi. Note in leitung khuavak na hi uh hi. Mualdawna om khuapi kiliahcip thei lo hi. Kuamah in meivak a vak khit ciangin lawhkhuh ngei lo hi. Innsung khempeuh a tan nadingin meivak tunna tungah kikoihzaw hi. Tua mah bangin mite in na gamtatna hoihte uh a muh uh ciangin vantunga om na Pa uh a phat theih nadingun mite mai-ah na khuavak uh na tangsak un. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni-a i zak Lai Siangtho in Mate gelh sung pan hi a, lian 5, a neu 13 pan 16 dong ahi hi. Hih sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu in ah mualtung thupha gennate a gen khit tak ciangin a nungzuite kiangah, note in leitung ci le leitung khuavakte hi hi, ci-in ah a tangkona ahi hi. Leitung ci, leitung khuavak a cih tak ciangin ah eite nuntakna sungah Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah, leitung khuavak hi, note in leitung ci hi, hong cih tak ciangin ah ei Khristian thuzuite, Topa Jesu nungzuite in ah leitung mi mawkmawk tawh kibang lo hi. Eite in ah ci bangin ah alnate i nuntakna i piak theih ding, khuavak banga khuamialna munah i gamtat hoihnate tawh eite in ah i Pa Pasian, vantunga om Pa Pasian mite theih dingin ah eite in ah lam i lak theih ding, a muh theih dingin ah i gamtat ding hong deihsakna ahi hi. Ci in ah bang phattuamna bawl thei hiam cih leh, a nek tuidawnte, a diakdiakin sate a uih loh nangin ah, a sawt kikoih theih nangin ah ci tawh, ci in ah sawt mang nadingin ah bawl thei a, tham lo in ah eima nisim an nek tuidawnna sungah zong ci in ah nek le dawnte hong lim tuamsak hi. Tua mah banga Topa Jesu in ah ei Khristian thuzuite tu hun ah hih leitungah mi tamzawte in ah amau i deihna, amau ut bangin ah gamtatna tampite om hi. Thuman thutang cihte om nawn lo in ah, Pasian thu le la zuih dingte om nawn lo in ah, amau i lungkimna bangbang kituakin ah gamtatna hih leitungah tampi om ta hi. Ci mai leng hih leitung pen a kisia a muat tawh kibang ta hi. Tua ahih manin tua a kisia hih leitungah a muat a gimnam uih tawh kidim hih leitungah ei Khristiante in ah ci bangin eite in ah muatna panin ah hoih kikna, ci bangin nuntak nading kilawm lo, a nop lo hih leitungah eite in ah lametnate, lungnopnate eite in ah ci in ah an nek tuidawnte limsak mah bangin ah eima i Khristiante thuzuite i gamtatna, eima i nuntaknate tawh hih leitungpi ah a nopci tenna in a suak kiksak dingin ah tuni Topa in ah eite, note in leitung ci hi, ci hong gen hi. Ahi hangin ah ci in ah alna bei leh bangmah kimanna om lo in ah kipai lel ding a, mite in ah tuancil ding hi. Tua ahih manin ei Khristiante hih leitungah leitung mite tawh kibang loin eite in ah a diakdiakin hih leitungah siatnate tawh a kidim hi lo zaw in ah, siatnate panin ah phatnate, hoihnate a tung kiksak thei, hih leitung nuntakna ah haksatna buaina tuamtuamte om hangin ah eite in ah i lametnate tawh eite in ah leitung nuntaknate, nuntakna gimnam tuisak tuam dingin ah ei Khristian thuzuite i nuntakpih ding i vaipuakte ahi hi. Leitung khuavak eite hong ci hi. Khuavak pen eite in ah leitung khuavak lian pen Topa Jesu hi a, amah in a kei in mah in leitung khuavak hi hong ci hi. Eite in pen tua khuavak, Topa kiang pan i ngahsa khuavakte pen tuisawpna sakramentu santak ciangin ah kingah a, tua ama kiang pan i ngah Topa Jesu i khuavakte pen eite nuntakna sungah a diakdiakin khuamialna munah eite na khuavakte a puak ding i vaipuakte ahi hi. Hih leitungah khuavak le khuamial nih omkhawm a kilang pangpang hi lo a, khuamial omna, khuamial om tak ciangin ah eite na khuavak om loh mana khuamial hong piang hi a, tua ahih manin ah eite na leitung khuavak Topa Jesu nungzuite hi mah bangin ah i khuavakte kim le pam ah khuamialna munah i tan theih nadingin ah khuaimei vak bangin ah eite na i vak khit tak ciangin mual tungah kikoih bangin ah eite in zong i khuavakte, i meivakte lawhnuai khawngah, tutphah nuai khawngah kikoih loin a kitunna mun mah ah inn sung teng khempeuh a tan nadingin ah kikoih hi, kivak hi a cih mah bangin ah ei Khristian thuzuite in zong khuavakte, eite na Pasian kiang pan i ngahsa, Topa Jesu kiang pan i ngahsa khuavakte a kitan theih nading mun, mite muh nading munah eite i tan ding thupi hi. Tua hi leh tua khuavak pen inn sungah eite na bangci bangin a tan ding kisam hiam? Tuni Topa Jesu in ah i zak Lungdamna Lai Siangtho a tawpna Mate a lian 5 a neu 16na bang na gen hiam? Note i gamtat hoih, gamtat pha na bawlnate tawh mite in vantunga om Pa Pasian a theih nading, a pahtawi theih nadingin na gamta un hong ci hi. I khuavak in ah gamtat hoih, gamtat phate tawh Topa Jesu deihna banga eite na i gamtatna, eima deihna, leitung i deihnate banga gamtatnate hi loin Topa Jesu deihna, pawlpi deihna bang gamtatna in ah gamtat hoih, gamtat phate ahi hi. Tua bangin ah gamtat hoih, gamtat phate i neih tak ciangin zong eite in ah pahtawinate, mite phatnate eite in ah ei a dingin ah hi lo zaw in Pasian, vantunga om Pa Pasian mite in ah phat theih nading thupi zaw hi. Mi pawlkhatte in ah mite pahtawina phatnate duh in deih in, mite in ah phat nawn lo tak ciangin gamtat dingte, vaipuakte a nungta nuam nawn lo zong tampi om kha thei mai ding hi. Ahi hangin ah ei Khristian nuntakna in ah bang hiam? Eima i gamtatna, eima i nuntakna hoihte tawh, gamtatna hoihte tawh mite mai-ah ei a ding, ei minthan nading, ei phattuam nading hi lo zaw in ah vantunga om a kimu thei lo Pa Pasian midangte in ah eima i nuntakna tungtawna, eima i gamtatna tungtawna a muh theih nading i gamtat ding eima i Khristian vaipuakte tua in leitung khuavak a cihna ahi hi. Tua ahih manin ah ei thuzuite, Khristian thuzuite, a diakdiak Catholic thuzuite in ah nisimin Siangtho Pumpi sanga, Siangtho Pumpi ei sawm tak ciangin ah ei nuntakna sungah Topa Jesu in ah i mitte, i khutte, i lungtangte, i thahatnate hong zangin eima i gamtatnate tungtawnin ah Topa Jesu nuntakna sungah midangte in ah eite nuntakna tungtawnin, eima i gamtatna tungtawnin Pasian a mu thei ding, Topa Jesu a thei thei dingin ah eite hong zang nuam hi. Tua in ah note in leitung khuavak, leitung cite hi na hi uh hi, ci-a Topa in eite tungah hong gennate eite in ah phawkin eite nuntakna sungah zong Topa deihna bang mah bangin ah leitung khuavak hihnate, leitung ci hihnate, i gamtat hoih, i gamtat phate, Pasian deihna, pawlpi deihna bang gamtatnate tawh mite mai-ah lam hoih a lak zo tanu tapate suah zawh nang i biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lailungah ka gelgel a, zu bang khum ka tuang hong zen. Tun le zua hong itna lian, laikhun tung zal bangin ken man thei zel ing e. Sencil zu bang ka mum lai, nunkhum luan tun nu ang lai, lamtual saina in nei ing, lungkham buainate om lo sa bang zal ing e. Ni le kha kumkhua kivei zongin, mual za tamin kei hong hal zongin, tun le zua na kha bang ngai-in, lungzuan man luan khinulin sawl bang vul ing e. nate, gimna tawlnate thuak zong, han lungciam hong deihsak man, lam hong lak zaw hong itna lel in cim mawng e. Ni le kha kumkhua kivei zongin, mual za tamin kei hong hal zongin, tun le zuan a kha vang ngai, lungzuan van luat kilulin sawl bang kul ing e. Siansiam zo tang bang damin, sinkhamna mei bang theng hen. Tun le zua lungdeih sin thu, kumkhua sawt kua bang hing in sut khawm lai ve ni. Ni le kha kumkhua kivei zongin, mual za tamin kei hong hal zongin, tun le zuan a kha vang ngai, lungzuan man luat kinulin sawl bang kul ing e. Ni le kha kumkhua kivei zongin, mual za tamin kei hong hal zongin, tun le zuan a kha vang ngai, lungzuan man luat kinulin sawl bang kul ing e. Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thutangkona ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah RVA Zomi Tedim Tongluan panin pilna tawh kisai thulupi nuai-ah pilna mah thupi sak ni, pilna mah a thupi in koih ni, ci-in ah kikup dingin ah kong tel lel uh hi. A masa in ah thubulphuh Lai Siangtho ahi Paunak a lian 4 a neu 7na ah, pilna pen a thupi pen ahih manin na neihsa khempeuh na suplawh zongin zong hamtang in, na ci hi. Paunak a lian 1 pan a lian 4na ciangah pilna thupitna bekbek kigen hi. A lian 8na ah zong pilna thupitna kigen kik hi. A khangto thupha sang gamte i et ciangin mipil gam teng na hi pah hi. Ei Zomite in pilna sangin hauhna thupisak zaw in ah, mipilte sangin mihaute peuh thupi muh zaw hi hang. Tua pen khialhna lian mahmah khat ahi hi, ute naute. Leitungah pilna sanga thupi zaw bangmah om lo hi. Pilna kihel lo hauhna in hong taisan pah ding hi. Pilna kihel lo zaliatna in zong hong taisan pah ding hi. Pilna tawh a kithuahnate bek sauvei kip ding hi, ute naute. Tuhunin pilna taktak a thupi ngaihsut khol lo napi, buaih kici, pil ciaptehna, kaptehna pen, lukhu nelkai pen kithupi ngaihsut bilbel hi. Tua zah khatin Pasian thu lam hitaleh, leitung thu lam hitaleh, buaih pen a piate in lah pia, a late in lah kila ziahziah hi. Hih zong thusia hi sam lo hi. Ahi zongin i buaih tawh kituak i nei taktak hiam cih ei le ei kidot huai hi. I buaih tawh kituak ding pilna i neih kei leh i ngah sangin ngah kei lehang vang om zaw hi. Pilna tawh a kithuah kei leh i buaih bekin bangmah hong sem thei het lo ding hi. Buaih khat ngah ding cih lel sangin pilna taktak ngah nading lunggulh huai zaw hi. Pilna lai-ah om hi cih thucin a om mah bangin i pilnop leh lai sim loh phamawh hi. Ei mite pen lai sim a uk lo lo hi kha citciat hi hang. Ei uk loh thu hi nawn lo in ah, i pilnop leh lai sim ta ding hi hang. Pasian na i sem a, bangbang i sem zongin lai sim loh tawh thu kithei lo ding a, midangte kiban zo lo ding hi. Misiangtho Paul bang thongkia a kithat dekdek pi mah Timote kiangah ka laizial laibute hong puak in na ci lai hi, ute naute. Timote nihna a lian 4 a neu 13na sungah kimu hi. Manglai Siangtho pa a kici William Tyndale zong misiangtho Paul bang lian mah hi. A kithah ma thong sungah a om lai-in ah Hebrew Lai Siangtho le Hebrew laibu tuamtuamte na vaikhak hi. Mipilte in tua zahin lai sim na hanciam uh hi. Tuhun teh laibu tam lua ta ahih manin a vekin kisim khin zo lo ding hi. Leitunga laibu sal lian pen American gam Washington DC khuapi a om Library of Congress bekbekah laibu om pen teng 90 val om hi, kici zen hi. Tua ahih manin lai i sim ciangin zong pilna taktak hong pia ding laibute bek i sim ding thupi hi. I sim khat peuhpeuh zong i telcian ding kisam lai hi. Mailamah pilna i ngah nadingin laisim a hanciam mimal le minamte i suahzawh nading tup lian pen khatin koihhuai hi. A pil minam i suah khit ciang bekin minam khangto, thupha ngah minam suak thei pan ding hi hang. Ei mite pen nidang lai-in ah a thuman minamte hi hang. I pu i pate in zuau na zang lo uh hi. Tuhun teh thu tuamtuam hangin ei mite zong kithuman nawn lo-in ah zuau kizang ta hi. Sangnaupangte in zong laiguanna ah lai etteh in zuau na zang uh hi. Kumpi nasemte in zong tua bangmahin zuau kizang ta hi. Sumbawlte in zuau thu le Pasian deih lohnate tungtawnin sum kizong hi. Paunak a lian 13, a neu 11na ah zuau thu tawh kingah sum kiamkiamin beimang lel ding hi, a cih thu phawkhuai hi. Pasian nasemte sung nangawnah zuau kizangin amau aituam met nadingin mipite peuh a khemkhem pawl zong kiom hi. Dahhuai le zumhuai mahmah hi. Mi pawlkhatte in tuhun teh i kim i paam tawh kizui-in zuau lo tawh kinungta thei lo hi, ci uh hi. Tua pen man lo hi. I kim i paam bangbang hitaleh Pasian tate thuman taka i nuntak ding ahi hi. Midikte in zuau kici peuhmah i lipkhap ding hizaw hi. Paunak a lian 13, a neu 5na sungah na ci hi. Joseph-te ahi zongin, Daniel-te ahi zongin, Mordecai-te ahi zongin, Misiangtho Paul-te in ah a kim le a paam uh haksa mahmah napi zuau na zang tuan lo uh hi. Tua hang mah in ah Pasian in amaute thupha na pia in ah na zang hi, ute naute. Thuman taka i din zawh nadingin hanna zong a kisap hun om hi. Haihan le tapkual hante hi loin a kulna munah han ngam ding kisam hi. Daniel in humpinelkai hon lakah kikhia ding cih thei napi hangtakin a thungetna na zom hi. Tua banga hangtaka a pan ngam manin Pasian in na honkhia hi, ute naute. Pasian ading le thuman thutak adinga hangtaka a pang ngamte tawh Pasian omkhawm hi. Tua ahih manin inn ah i om a, gamah i om zongin, ei bek i om a, mihon tawh i om zongin, a haksa a baih zongin, zuau het loin hangtakin thuman tungah ding photphot lehang, tawlkhat sung a haksa phial zongin ah Pasian hun a tun ciangin thupha kisang ding hi, ute naute. Tua ahih manin thupha ngah minam, a pil minam, minam khangto i suahnop leh pilna lai lam mah ah thupi sa masa in, tua lai, tua pilna i zonna ah thumaanna mah tawh kalsuan to a, hanciamna le kuhkal tak mah in ah i sin i zon ding ahi hi. Tua bangin i sin i zonna ah ei pilna, ei siamna zang loin Pasian mah muangin umin, masuanin amah tawh kalsuan khawm leng i ma i tun ding hi cih pilna mah thupisak ni, pilna mah a thupi in koih ni, cih thulu tawh keimah Sia William in ah hong simkhia ka hi hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Leitung deih le sapte, sum le pai le neih le lam le hauhna, tuate khempeuh thupha hi khin tuan kei e. Leitung minthannate, vangliatna, nopsakna le minliatna, tuate khempeuh thupha hi khin tuan kei e. I innkuan sung i zik a pha mahmah leng gui tawh kibang ding. Pasian zahtak thupha ngah innkuan sung. I innkuan sung tate olive no dawng hilhhel tawh kibang ding. Pasian zahtak thupha ngah innkuan sung. Thupha ngah innkuan nuam i suah theih nading i Topa kiang bek pan mavanna, daupaina, Pasian zahtakna pan hi zaw. Sep thaman lungdam takin i zek theihna, thupha i sanna hi man, i sepna, i bawlna, innkuan a ding, mi a ding thupha na hi zaw. Pasian kiang pan hong luang a lian penpen thu in itna thu hi. Itna omna mun ci khempeuh nuamna dim. Hauhna le na minthanna le nopnate a nung hong zui hi. Itna omna mun ci khempeuh nuamna dim. Thupha ngah innkuan nuam i suah theih nading i Topa kiang bek pan mavanna, daupaina, Pasian zahtakna pan hi zaw. Sep thaman lungdam takin i zek theihna, thupha i sanna hi man, i sepna, i bawlna, innkuan a ding, mi a ding thupha na hi zaw. Thupha ngah innkuan nuam i suah theih nading i Topa kiang bek pan mavanna, daupaina, Pasian zahtakna pan hi zaw. Sep thaman lungdam takin i zek theihna, thupha i sanna hi man, i sepna, i bawlna, innkuan a ding, mi a ding thupha na hi zaw. Innkuan nuntak zia cih thulupi nuai-ah tuni i kikup dingin nute le tate nek le dawn cih thulu neu tawh tawmkha kikum dih ni. Naungek ading an hoih penpen in pianpih an ahi nute nawizu ahi hi. A kisam lopi-in tua an ngolh loh ding nakpi takin thupi hi. Nupi pawlkhat a kihoihsak nop mana a tano nawi a pia lo nupi pen lungsim nei lo ahi hi. na ci hi. Midang nawizu a teep leh naungek in tua nu lungsim hong nei pah ding hi. Naungekte a nu nawizu tawh kivak hun sung thupi mahmah a, naungek zia le tong zong a nu tung pana a ngah an tawh a tawm a tam kisai mahmah lai hi. Tua ahih manin nupite in naunawi a piak laiteng a lung uh nuamsak den dinga, a lungsim puak zia uh zong a kidop mahmah uh kisam hi. Tua hi a, naungek zong a lungnuam hithiatin a nu in a tanu a bawl dan tawh kizui-in naungek lungsim hong hoih toto ding hi. Tanote pen a neu tuanga kipanin amau i zia le tong nu in a tampi tak a puahphat ding kisam mahmah hi. An a nek theih hun ciangin zong an nek tui dawn a dawn theih ding, a nek theih dingin hoihtakin hilh kul mahmah hi. Pawlkhat naupangte a nu a pa in ngekbawl lua ahih manin a duh uh teelin a nute in lah leisak zo lel ahih manin a neu lai a duh peuh pia-in duhteng lua ahih manin a liat ciangin mi genhakpi hong suak thei hi. Cidamna tawh kituak lo nek le dawnah sum tawh a duh a deih a leinate ngaihsunin naupangnote in a manpha pen le nopsakna a pia thei pen bangin hong mu uh a, hong uang nek uh hi. Tuate hangin natna tampi zong hong ngah beh lai uh hi. Amau duh le deih hong gen uh ciangin cidamna tawh a kituakte ahih leh nu in thukimpih ding, a hun manman a an nek ding zong hilh ding ahi. Gawina susia ahih manin cidamna le lungsim puakzia zong susia mahmah hi. Tua bek tham loin an nek sabuai-ah cidamna tawh a kituak ante ne nuam loin thahatna a piangsak lo nek theih nekmawh peuh duhzaw sop thei uh hi. Nu in hilh loin tanu le tano deihna bek zuihna in nikhat ni ciangin nu in a vawh bang nadingin bang hangin na sem na hi uh hiam? Keima thu limtakin ngai-in a limci ante ne unla, na an limte ah nuamsa-in om un, ci-in ah kamsangpa Isaiah in ah hong gen hi. Isaiah lian 55 a neu 2na sungah kimu thei hi. Nek le dawn le tanote tawh kizopna ah Topa hong piak thupha ngaihsun kawmin pumpi lungsim a cidamsak nek le dawn hangin a piangsak Topa i phat kik ding deih mahmah hi hang. Topa i phat kik ding zong thupi mahmah hi. Eden huanah a siangtho nupa kopte nek le dawn tawh Satan in na ze-et hi. Tua in ze-etna lianpi tak sung panin a nasia penpen ze-etna bulpi hi pah hi. Adam in Eden huanah nek le dawn hangin ze-etna na nang zo loin, ahi hangin Topa Jesu in nek le dawn kidek kidam zawhna hangin ze-etna na zo zo hi. Nu in tanote ading limlang ahih mah bangin nek le dawn a kipan silh le tenah zong hong etteh toto ding ahih manin i ngaihsut kul mahmah ta hi. Ngaihsut ding i cih tak ciangin a kisam lopi a, a puansilh nikten bek ngaihsut ding hi lo leuleu hi. Nu in innah puan gina a silh leh a tate zong tua bang a silh dinga a hilh a suak ahi hi. Nupi tampi in sianiam nuap taleh inn a silh ding puan khatpeuh phamawh zenzen kei ci thei uh hi. Tate in a nu puansilh le midangte i hi linliana a silh uh hong saikakin amah a zahtakna uh hong kiam thei hi. Silh le ten a hoih lua i nei kei phial zongin a siangtho ding thupi hi. Puannin in cidamna le lungsim adingin hoih lo hi. Nu in tanote puan ding bawlna ah a hoih le phat ngah ding sangin cidamna tawh kituakah a silh nuam ding ngaihsut ding hizaw hi. Siatna tawh a khangkhia khawm tanote leitung khuahun luanzia tawh a khangkhia khawm pah uh ahi a, amau in honpa gumpa sangin nik le puan lam hong tamsak zaw pah hi. Hong tung ding naupangte nuntakna le kiginkholhna ah i piak zawk ding gamtatzia pen nute vaipuakpi ahi hi. Silh le ten design ah lungsim a la, a hoih nono silh ding ten ding a deih phadeuh a, a phuankhiapa in kua hiam cihleh Satan ahi hi. Tanote silh le ten deih luatna hangin lungkiatna, Topa Pasian i biakpiakna a kipelh theih nadingin dawimangpa lunggulhpi pen khat zong ahi hi. Hih bang hangin lungsim le pumpi thazawmin khalam hong nungtolhsak ding leitung kizepna pan a a etlawm, a kilawm, a siangtho, sawtpi a hoih den ding, cidamna tawh kituak silh le ten tawh nute tate kizopna ah lamsang ni, ci-in ah tua-ah tawh a kihanthawn hi hang. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hi. Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa'n note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen.